Singx Nzung da'5 zaang da'1. O Ziouv aac, tov meih baeng m'normh muangx yie nyei waac. Tov muangx haiz yie njunh nyei qiex. Da'2. Yie nyei Hungh, yie nyei Tin-Hungh aah! Tov muangx yie heuc jienv nyei qiex, weic zuqc yie dorng jienv meih daux gaux. Da'3. O Ziouv aac, lungh ndorm meih muangx duqv haiz yie nyei qiex. Lungh ndorm nziouv yie jouh meih, yaac zuov meih dau yie. Da'4. Meih se maiv zeiz a'hneiv waaic sic nyei Tin-Hungh. Orqv mienh maiv haih caux meih yiem. Da'5. Ceng-hlo nyei mienh maiv duqv souv meih nyei nza'hmien. Da'faanh zoux orqv nyei mienh meih nzorng haic. Da'6. Meih mietc nzengc gorngv-baeqc nyei mienh, daix mienh nyei mienh caux nduov mienh nyei mienh, Ziouv youx haic. Da'7. Mv baac yie ganh aqv, weic zuqc meih ziepc zuoqv nyei hnamv haic mienh, yie ziouc duqv bieqc meih nyei biauv. Yie oix taaih meih, yaac hungx jienv meih nyei cing-nzengc biauv baaix. Da'8. O Ziouv aac, laaix yie nyei win-wangv, tov meih yienx yie gan meih zoux horpc nyei jauv. Tov bun yie yangh meih weic yie liuc leiz nyei jauv. Da'9. Win-wangv nyei nzuih maiv maaih zien waac. Ninh mbuo nyei hnyouv kungx oix zoux mietc. Ninh mbuo nyei jangx-hoh hnangv wetv tong nyei janx-daic zouv nor. Ninh mbuo longc mbietc gorngv waac nduov mienh hnangv. Da'10. O Tin-Hungh aah! Tov dingc ninh mbuo nyei zuiz, bun ninh mbuo daav nyei za'eix hoic ninh mbuo ganh, laaix ninh mbuo baamz nyei zuiz camv, zorqv ninh mbuo zunc cuotv mingh, weic zuqc ninh mbuo ngaengc meih. 11. Mv baac da'faanh kaux meih wuov deix oix zuqc orn-lorqc, bun ninh mbuo zanc-zanc njien-youh nyei baaux nzung. Tov beu jienv ninh mbuo weic bun hnamv meih nyei mengh wuov deix kaux meih duqv njien-youh. 12. O Ziouv aac, meih ceix fuqv bun zoux horpc nyei mienh. Meih korv-lienh beu jienv ninh mbuo hnangv torngv-baaih nor. Singx Nzung da'6 zaang. Da'1. O Ziouv aac, tov maiv dungx nouz jienv gorngv-hemx yie. Maiv dungx qiex jiez jienv dingc yie nyei zuiz. Da'2. O Ziouv aac, tov meih korv-lienh yie, weic zuqc yie za'gengh mau haic. O Ziouv aac, tov zorc yie, weic zuqc yie maiv maaih yietc aax qaqv. Da'3. Yie nyei hnyouv za'gengh kouv haic. O Ziouv aac, yie oix zuqc zuov taux haaix zanc meih cingx daaih tengx? Da'4. O Ziouv aac, tov meih huin nzuonx daaih njoux yie nyei maengc, weic zuqc meih ziepc zuoqv nyei hnamv yie. Tov njoux yie. Da'5. Mienh daic mingh, maiv maaih haaix dauh haih jangx duqv meih. Yiem yiemh gen maaih haaix dauh haih ceng meih? Da'luoqc, yie njunh jienv yiem, haiz kouv haic. Yie muonz-muonz nyiemv, wuom-mueic yiemx coux. Yie nyei nza'hmien zuqc wuom-mueic dapc ndorn nzengc. Da'cietv, nzauh gau, yie nyei m'zing zungv maiv njang, laaix win-wangv. Yie nyiemv m'zing mbuov mi'aqv. Da'betv, meih mbuo yietc zungv zoux orqv nyei mienh aah! Biaux nqoi yie, weic zuqc Ziouv muangx haiz yie nyiemv nyei qiex. Da'juov, Ziouv muangx haiz yie jouh nyei waac. Yie daux gaux nyei waac Ziouv yaac dau. Da'10, yie nyei yietc zungv win-wangv oix zuqc nyaiv, gamh nziex duqv kouv haic. Ninh mbuo oix zuqc tuix nzuonx ndongc nziepv dangh m'zing zuqc nyaiv aqv.